Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama aku Valdi. Di sini aku akan unboxing earphone yang aku beli dari counter daerah perumahan aku. Earphone ini dari brand yaitu Fleco dan panjangnya 100 cm. Alhamdulillah setelah aku coba, bassnya ini cukup nyaman di telinga dan lumayan keras ya, meskipun harganya lumayan murah, hanya 20.000, dan aku sangat senang sekali. Warnanya putih dan cocok aku gunakan untuk voice over video.